Hejka, z tej strony Sylwia Rysuje. Witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj także będzie odcinek z procesu rysowania. Dlaczego mówię, że także? W dalszej perspektywie mam w planach wrzucanie też na tym kanale nieco innych filmów, niekoniecznie z procesu rysowania, ale raczej tak dookoła tej tematyki artystycznej i motoryzacyjnej. Ale nie będę tutaj na razie wchodzić w szczegóły, bo myślę, że na tym etapie mojej wizji nie ma to większego sensu. A przechodząc do bohatera motoryzacyjnego dzisiejszego odcinka, to jest nim Peugeot 306, wersja Cabrio Roland Garros. I jak widzicie, tutaj wykonałam dwa ujęcia samochodu na jednym rysunku. I od dłuższego czasu podobają mi się właśnie takie prace, gdzie jest kilka ujęć danego pojazdu i mam w planach tworzyć więcej takich rysunków, ale to, co przyszłość, to trzeba na to poczekać, to, co w przyszłości. I ja nie przedłużam już więcej w tym wstępie. Zapraszam serdecznie do oglądania. Do narysowania tego rysunku zainspirował mnie projekt Fundacji Youngtimer Warsaw, która dokonała zakupu tego auta i doprowadziła go do ładu i składu, tworząc taką perełkę motoryzacyjną, dzięki temu, że włożyli w ten samochód mnóstwo pracy. A co do samej fundacji, to zachęcam do zajrzenia na ich kanał na YouTube lub na Facebooka i Instagrama. Znajdziecie tam m.in. właśnie filmy z procesu odrestaurowywania tego samochodu. I nie tylko. Tutaj chłopaki robią świetną robotę, organizują wspaniałe spoty motoryzacyjne, gdzie jest zajebista atmosfera i świetni ludzie i wspaniałe pojazdy różnych, przeróżnych marek motoryzacyjnych, więc warto sobie podejrzeć, jeżeli ktoś lubi takie klimaty, i też na pewno warto na taki spot zawitać od czasu do czasu. Także w miejscu na opis pod filmem dorzucam linki do ich sociali, a teraz już kończę swoje gadanie, włączę muzykę i życzę Wam miłego dalszego oglądania tego materiału. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy, oh. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting. And I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe? You can do anything. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die, oh. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I'll look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a night. What you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and you'll be put down. It ain't your place, no, this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your wrong tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please... To wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałam. Jak zawsze mam nadzieję, że było dla Was choć trochę ciekawie i inspirująco. Będę wdzięczna za wszystkie łapeczki, komentarze, dzwoneczki i subskrypcje, bo jak wiecie, to pomaga budować zasięgi i docierać mi z filmami do nowych osób. Pamiętajcie też, żeby odwiedzać mnie na Facebooku i na Instagramie i serdecznie Was zapraszam do moich sklepów sprzedażowych. Sklepów sprzedażowych? A może być sklep niesprzedażowy? To jeszcze raz, zapraszam Was do platform sprzedażowych z moimi produktami, które podlinkowałam pod tym filmem, jak i pod innymi filmami. No i dziękuję za obejrzenie i mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. Pa!